Oye, abuela, ¿le hacemos una broma telefónica a mi hermana? A ver, dale, llámala. Ok. A ver, ahora. Bueno, ¿quién habla? Buenas tardes. Tenemos secuestrado a su hermano Ricardo. Queremos 3 millones de pesos por él. 3 millones de pesos. Te ofrezco 3 pesos. Tómalo, déjalo. ¿3 pesos? Pero si es su hermano y él la quiere mucho y daría la vida por usted. Exactamente. Él daría la vida por mí. Yo por él, pues no tanto, digamos.